Tuṃ lokāgara vū bhāgyavatto arahatto sammāsambuddha dasabaladhārī sarvajñarājottamayā vahanse visin prathama abhinihāra pūjāve sita bodhimaṇḍale tek purana lada asīmita buddhakāraka dharmayangā ānubhāva bala mahimayenda bodhimūlayedī pratilābha karagannā lada satar mārgajñāna satar phalajñāna navārahādī buddhaguṇānubhāva balayenda dasabalañāṇa catuvisāradañāṇa catupaṭisambhidāñāṇa ṣaḍvidha buddhadharma ṣaṭṭhabhijñādharma balayenda cuddasa buddhajñāna soḷasa mahāñāṇa aṭṭhārasa āveṇika buddhaguṇa ekunvisa pratyavekṣājñāna samatriṃsat pāramitāñāṇa balayenda sattis bodhipākṣika dharmajñāna sattis samadharmajñāna balayenda aṭṭhatis maṅgalyā dharmajñāna aṭṭhatis ārammaṇa vibhaktijñāna balayenda samasatthalis karmasthānañāṇa cattālīsākāra mahāvipassanāñāṇa balayenda catuccattālīsati ñāṇavatthu samapanassa udayavya ñāṇānubhāva balayenda paropannāsa kusala dharma paricchedakañāṇa desaṭṭhak mitthādruṣṭi paricchedakañāṇa balayenda tisatyañāṇa satsatyañāṇa balayenda catuvīsati koṭi satasahasra saṅkhāta samāpatti sañcāraka arahatphala vajrajñāṇa balayenda ananta naya samannvāgata samanta paṭṭhāna mahāprakaraṇa viṣayantaragata gambhīrañāṇa balayenda indriya paropariyañāṇa āsayānusayañāṇa balayenda yamaka mahāprātihāryañāṇa mahākaruṇā samāpattiñāṇa balayenda sarvajñatāñāṇa anāvaraṇañāṇa balayenda suāsūdasa dharmaskandha ānubhāva balayenda nava pirite ānubhāva bala mahimayenda vijayasrī bodhirājānaṃ vahansegeda satar daladā vahansegeda denamak kakudhātun vahansegeda lalāṭadhātun vahansegeda kesadhātun vahansegeda aṣṭadroṇiyak soḷos naliyak sarvajñadhātun vahanselāge ānubhāva bala mahimayenda sārāsaṅkheyya kalpalakkhe purā pahala vū taṇhaṅkara medhaṅkara saraṇaṅkara dīpaṅkara koṇḍañña maṅgala sumana revata sobhita anomadassī paduma nārada padumuttara sumedha sujāta piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattha tissa phussa vipassī sikhī vessabhū kakusandha koṇāgamana kāssapa gautama nambū aṭṭhavīsa buduwarayan vahanselāge ānubhāva bala mahimayenda 512000 sarvajñan vahansege ānubhāva bala mahimayenda mathu budu vena maitrī sarvajñan vahansege ānubhāva bala mahimayenda atīte pahala vūda mathu anāgate pahalavannā vūda ananta aparimāṇa sarvajñan vahanselāge ananta buddhaguṇānubhāva balenda ananta buddhajñāṇānubhāva balenda ananta buddhatejānubhāva balenda ananta buddhariddhiyānubhāva balenda ratanattare satu ati utuṃ suvisi mahāguṇaye asīmita ārakṣānugraha balenda koṭi lakkha sakkala mululle anasaka pavatnā vū ratana sūtrānta desanāve ānubhāva bala mahimayenda paritrāṇa dharma desanāve ānisaṃsa anumodaṃ vena samyakdruṭṭhika divyarāja maṇḍaleke āsīrvāda balayenda desaka svāmiṃ vahanselāge sīlādi guṇānubhāva balayenda niduk vetvā nirogī vetvā suvapat vetvā niduk vetvā nirogī vetvā suvapat vetvā asanīpakaṃ apala upaddava aturu antarāya navagraha dosa saturu karadara māraka bādhaka anivina kodivina bandhana asvā kaṭavā hovā aḍovā alābha ayasa nindā apahāsa duk pīḍādī siyalla hiru duṭu adurụ se veheta vidvamsanē vī sarvārakṣāva salasevā. Ganna helana husma rāllak pāsā givena vināḍiyak tatparayak pāsā tabana pivarak pāsā ratanattare suvisi mahāguṇaye asīmita saktiya sivi sammat nahara 60 60 miduḷu dakvā viniveda yamin sarva roga saṃsiddhi niroga bhava labhevā. කුසල් අරමුණෙන් සමාධි සිතින් මෙත් සිතින් බුදු ගුණ වලින් සුවසේ නින්ද යාවා, සුවසේ අවදි වේවා, නපුරු සිහින නොපෙනේවා. දෙවියන්ගේ, බ්‍රහ්මයන්ගේ, මනුෂ්‍යයන්ගේ, අමනුෂ්‍යයන්ගේ චිත්ත ප්‍රසාදය නිරතුරු සැලසේවා. දෙවියන්ගේ ආරක්ෂාව නිරන්තරයෙන් ලැබේවා. රජුන්ගෙන්, සොරුන්ගෙන්, සතුරන්ගෙන්, ගින්නෙන්, ජලයෙන්, වසවිසෙන්, අවි ආයුධ වලින්, මනුෂ්‍යයන්ගෙන්, අමනුෂ්‍යයන්ගෙන්, තිරිසංගත සතුන්ගෙන්, සීතලෙන්, උණුසුමින්, බඩගින්නෙන්, පිපාසෙන්, මැසි මදුරුවන්ගෙන්, අව්වැසි සුළං, විසකුරු සර්පාදීන්ගෙන්, වාතෙන්, පිතෙන්, සෙමෙන්, තුන්දොසින්, රාගද්වේෂ මෝහාදී උපක්ලේශයන්ගෙන්, උපපීළක උපච්ඡේදක අකුසල විපාක වාරයකින්වත්, භූත පිශාච කුම්භාණ්ඩ යක්ෂ ප්‍රේතාදී අමනුෂ්‍යයන්ගෙන්වත් බියක් තැති ගැනීමක්, අන්තරාවක්, සන්ත්‍රාසයක්, රෝමෝද්ගමනයක්, ආපදාවක්, හිංසාවක්, පීඩාවක්, ව්‍යසනයක්, විපතක් සිහිනකින්වත් නොමැවී සර්වාරක්ෂාව සැලසේවා. කේසාන්තේ සිට පාදාන්තේ තෙක් රෝග සංසිඳී නිරෝග බව ලැබේවා. එසේම වාත පිත්ත සම තුන්දොස් සමනය වේවා. පඨවි ආපෝ තේජෝ වායෝ සතර ධාතු සමභාවයට පත් වේවා. කර්ම චිත්ත ඍතු ආහාර චතු සමුට්ඨානික රූප කලාප නිරෝග වේවා. උපපීළක උපච්ඡේදක කුසල විපාක වාර ප්‍රතිබාහනය වේවා. උපස්තම්භක කුසල විපාක එළඹ සිටීමෙන් නිරෝගී භාවය දීර්ඝායුෂ ලැබේවා. පරිභෝග කරන ಔෂධ වර්ග දිව්‍ය ಔෂධ බවට පත් වේවා. අහස පුරා වැඩ ඉන්න දෙවි දේවතාවෝ මේ පින් අනුමෝදන්ව සර්වාකාරයෙන් නිරෝගී භාව පිණිස අනුග්‍රහ සලසා දෙත්වා. ඉදිරි කාලයේ නිදුක්ව නිරෝගීව සුවපත්ව ආයුෂයෙන් වැඩේවා, වර්ණයෙන් වැඩේවා, සැපයෙන් වැඩේවා, කාය බලයෙන් වැඩේවා, ඥාන බලයෙන් වැඩේවා, නිරෝගී සුවයෙන් වැඩේවා. සියලු සම්‍යක් ප්‍රාර්ථනා මුදුන්පත් වී විංසත් සතවර්ෂාධික කාලයක් ආයු වින්දනය කරමින් සීල සමාධි ප්‍රඥා ගුණ මුදුන් පමුණුවා මෙලොව ජයගෙන පරලොව ජයගෙන සසර ජයගෙන කෙලෙසුන් ජයගෙන ආත්මය ජයගෙන අපරාජිතව බුදු පසේ බුදු මහරහතුන් වහන්සේ අවබෝධ කොට වදාළ ගාම්භීර චතුරාර්ය සත්‍ය අවබෝධයෙන් ශාන්ත ලෝකෝත්තර අමා මහ නිවන් සුව සාක්ෂාත් කරගන්නා තෙක් රත්නත්‍රය ආශිර්වාදයේ පිහිට වේවා. පිරිත් දේශනා කරන සියලුම සංඝ පිරිසටත් එසේම මේ දායක කාරක මව්පිය දූ දරු ඥාති මිත්‍ර හැම දෙනාටමත් නිරෝගී භාවය චිරජීවනයේ දීර්ඝායුෂ ලැබේවා. විශේෂයෙන් මෙම ආරණ්‍ය සේනාසනයටත් සර්වාරක්ෂාව සැලසේවා. ඉදිරි අනාගතයේදී සිල්වත් ගුණවත් නැනවත් යහපත් බුද්ධ පුත්‍රයන් වහන්සේලාට ක්ෂේම භූමියක් වෙමින් මේ ස්ථානයේ ධ්‍යාන අභිඥා විදර්ශනා ඥාන මාර්ගඵලාභීන් පහළ වෙවි බුදු සසුන ඒකාලෝකව බැබලෙන පුණ්‍යක්ෂේත්‍රයක් වේවා. සෑම දෙනාගේ සම්‍යක් ප්‍රාර්ථනා මුදුන්පත් වී දෙලොව ජයගෙන පැතූ බෝධියකින් අග්‍ර නිර්වාණාවබෝධය ලබනාතුරු රත්නත්‍රයේ ආශිර්වාදයේ පිහිට වේවා යන මෛත්‍රියෙන් පැවැත්වෙන සිත් පිරිත් දේශනයට සාදරයෙන් සවන් දෙත්වා. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagava Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena pātu tvaṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu tvaṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu tvaṃ ratanattayaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānaṃ dhammañca saggaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamiga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sappadīpi acchataraccha sūkara mahisa yakkha rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇi Nidānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyaṃ tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariya saccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. rājena sukhaṃ te abhivaḍḍhatu. Etena saccavajjena balaṃ te abhivaḍḍhatu. Etena saccavajjena paññā te abhivaḍḍhatu. Etena saccavajjena ārogyaṃ te abhivaḍḍhatu. Etena saccavajjena jayasiddhi bhavantu te. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, jārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano Sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo. Padumo lokapajjoto nārado varasārathī. Padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo. Sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho. Atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo. Siddhattho asamo loke tisso varadasaṃvaro. Phusso varadasambuddho vipassī ca anūpamo. Sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako. Kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho. Kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsatime buddhā pūretvā dasapāramī. Jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupāgamuṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Aṭṭhavīsatime buddhā pūretvā dasapāramī. Jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupāgamuṃ. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Aṭṭhavīsatime buddhā pūretvā dasapāramī. Jetvā mārārisaṅgāmaṃ buddhatthaṃ samupāgamuṃ. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca. Tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ chabbaṇṇaraṃsīnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihaṭhacatunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ accariyānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena antarāyā asesato mārādayo vinassantu, jayasiddhi bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇasāgarassa aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asīti anubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena sabbe te sokarogadukkhadomanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagandhāmahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkhā rogabhayā verā sokā santā cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuḍḍhī ca yasavā satavasso ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho pāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāma sabbaso. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ, dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ, dhammaṃ tena sudesitaṃ, bhavanudaṃ dukkhāpagaṃ nimmalaṃ, saṅghaṃ cāpi niraṅganaṃ, munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammavaro tathāgatagaṇo, pālentu te tvaṃ sadāti. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu sambuddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu sambuddhadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu sambuddhasāvakaṃ, ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadā. Asmiṃ vihāre cāraññe adhivattā ca devatā, anumoditvā imaṃ puññaṃ, rakkhantu jinasāsanaṃ. Kappasatasahassāni soḷasāpi asaṅkhiyē, sambharaṃ bodhisambhāre āgato jātijātisu, niyato buddhabhāvāya bhaddekappe idampi me. Bodhisatto ca metteyyo puññaṃ me anumodatu. Cattāro ca mahārājā sakko cāpi surāpare, anumoditvā imaṃ puññaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe sattā ca majjhattā hitā ca ahitā ca me, anumoditvā imaṃ puññaṃ bhuñjantu amataṃ padaṃ. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Yaṃ pattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammā devo pavassatu. Yathā rakkhiṃsu porāṇā surājāno tathevīmaṃ, rājā rakkhatu dhammena attanova pajaṃ pajaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ, tasmiṃ sagāravā niccaṃ hontu sabbepi pāṇino. Sammā vassatu kālena devo ca jagatīpati, saddhammanirato lokaṃ dhammeneva pasāsatu. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Sabbadukkhā pamuñcatu. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Addhā imāya paṭipattiyā jātijarāmaraṇamhā parimuccissāmi. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgate. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me dhamma sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me saṅgha puññakkhetta anuttara. Sādhu, sādhu, sādhu. මහා සංඝරත්නයේ පෙරමුණේ තබාගෙන උතුම් බෝධි පූජා පවත්වා, ඉන් අනතුරුව බුද්ධ පූජාවද පවත්වා, මහා සංඝරත්නය ඉතාම කාරුණිකව සෙත් පිරිත් දේශනාවක් පවත්වන්න යෙදුණා. පින්වත් සියලු දෙනා බොහොම සාවධානව සවන් දෙමින් පින් අනුමෝදන් වුණා. මෙතෙක් වේලා අපි දෙපාර්ශ්වය විසින් රැස්පත් කරගන්නා ලද සකල කුසල සම්භාර ධර්මයාගේ ආනුභාව බලයෙන් ආයුෂයෙන් වැඩෙත්වා, වර්ණයෙන් වැඩෙත්වා, සැපයෙන් වැඩෙත්වා, කාය බලයෙන් වැඩෙත්වා, ඥාන බලයෙන් වැඩෙත්වා, නිරෝගී සුවයෙන් වැඩෙත්වා, ධර්මඥානෙන් භාවනාඥානෙන් මුදුන්පත් වෙමින් වින්සත් සතවර්ෂාධික කාලයක් සම්බුද්ධ ශාසනයට උපකාරී වෙමින් පාරමී පුරාගෙන මතු සසරදීත් නිරෝගී ජීවිත බක්කුල මහරහතන් වහන්සේට මෙන් ලැබෙමින් නිරෝගීව පාරමී පුරා පරම නිරෝගී සුවය වූ ලෝකෝත්තර අමා මහ නිවන් සුව සාක්ෂාත් කර ගැනීම පිණිසද හේතු වාසනා වේවා කියලා අපි ගෞරවයෙන් පින් දෙන අතර, ආශිංසන කරන අතර මේ පින්වත් සියලු දෙනාටත් ආයුරාරෝග්‍ය සම්පත් මුදුන්පත් වී දෙලොව ජයගෙන සපිරවරින් බුදු පසේ බුදු මහ රහතුන් වහන්සේ නිවී සැනසී වදාළ අජරාමර ශාන්ත අමා මහ නිවන් සුව පිණිස හේතු වාසනා වේවා කියලා අපි ආශිංසන කරනවා. අභිවාදනසීලිස්ස නිච්චං වද්ධාපචායිනෝ චත්තාරෝ ධම්මා වඩ්ඩන්ති ආයු වණ්ණෝ සුඛං බලං. āyurārogya sampatti sagga sampattimeva ca atho nibbāna sampatti iminā te samijjhatu.